Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Yeshua, Yeshua. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Praise God, praise God. So many times I've questioned certain circumstances, things I could understand. Hallelujah. Many times in trials, weakness was motion, then my frustration gets. Praise the Lord, praise the Lord. But it's here every moment. I've never been forsaken. Never had to stand one testimony. That's when I look at all the victory and the Spirit rises up in me. Hallelujah. Through the fire, my weakness is made strong. Praise the Lord, praise the Lord. That the cross would make me Amen. Praise God. Jesus. Lord, thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Glory, glory, glory. Patalofa to shoot to Aina, the name to love, Yeshua. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Patalofa, beautiful sister Malia, Alofa, Marola, Malosi, Yeleni, Patalofa for you, so ya Antonia. Praise the Lord. Thank you, Jesus. For Manuel, Yeshua, the near Fiafi. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah.
Praise the Lord, Yema Tua, Patapa Chipoi, Oraku Yesu Tuya Tua. Praise the Lord, Atalama Kutamai, Pamania Tua. Jesus. A minute. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Yeah, now I'm saying it's not to sit saddle. Praise the Lord. Thank you, Jesus. We get all the macho chua, the day chula. But say the macho chua, the lofa for my own yet not so macho sana. Faith with macho, not to my future future, but be now on the fashoina. Macho the ear for the now to the fifth one in the macho. They put it there, yes, the macho the chua for tidy. I will not have the now, not the macho, made the macho the chua. You don't want little macho the chua. I will not have a finger the macho the chua. For the butcher sa mai, is it butcher sa macho? Ay loy macho, na haba, mamatsawa siya sa ulo macho so. But man niya mamay macho ay na open sa kailangin. But niya may lo fine, Yesu, and amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Yeah. Vertaal Fatu, she said to Ain, and we sila, praise God. Vertaal Fatu, we suma, Natasha Mikael, Pilota, our favorite for the Sula, Aina, Vertaal Fatu for the singer, Fafianga, Molocho for the tour. Therefore, you will have to alva, a little bit, but my year tour. Vertaal Fatu for it. So sige tayo siya pela bulu no many for alami six six na so so se tu na praise the Lord outside of those se o for se iti for de ne ya fi le fa de por kalami fa mami ti o fa mami for o ti ha ye ka le siya amen. Thank you, Jesus. For time for you to I know things of my life, I'm really sure for time for you to be. If we're not only so young and lay, my love for praise the Lord, for 11 be in a sure. I will love you at to Amelia and for 11 be in a sure. Amen. Praise the Lord. I thought to the I thought to the young, not yet to live. They up before if I pay now, that's up in 9 number to the Amen. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Today, open umay sa October. Praise the Lord. Yali por kalami le sa kapena, ali camp le sa kapena na faya America Samoa. Amen. Yali suma kapena niya Bishop Elliot Sabay. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yali mababali lang muna. Li lang muna. Wali manuya fa manuya na li lukso Praise the Lord. Ili can't play for pinala fay then fay version it siya. Praise the Lord. Desa fay Amerika Samoa. Sa ay kasi mana li upuli at suwa Ilan mo na labay lutsing mo lutso. Puli labay mamao. Ifa alo mo mailang mo na ina Isin siya. Isin mana li upuli at suwa Praise the Lord. Mana ili le fi pasi inga fi awali suwa. Amen. May le fay launga, may le fay launga. Praise the Lord. May le na le fa tsunoy, purong sabay, may le na praise the Lord. Wait till you sabay till you sali mo, kape fo isabay, praise the Lord. Kape fo ito mo, Amerika Samoa. Yung na lang fa mangyari na so. Amen. Praise the Lord. Isi praise the Lord. It's a sila the main theme carrier of the fire. Amen. Ay isilimana yiri faalog sililin na may isimana yiri faalog sililin na may amen. May lefay na hong may lefay na hong may lefay way duwa isang nga kusot tayo wala fiya isilimana yun. Lefi pasi ino lefi praise the Lord. Thank you, Jesus. Inuwi na bali upuan susi awulit su la fo ina le mafuta pa atas. Amen.
Wai tātou te malusi, praise the Lord. Tātou te malusi ai, amen. Vai lesi, before lesi si ringa, praise the Lord. Wa fina ngana nga ya tua a. Aga ai atu vai me lesi uso ke so suhang ya tu iai. Ninga me me le o e peu, praise the Lord. Tu se e peu. A ule tu e fo ina le futa whaatasi. Ino e te me te whaungo i ai te tamonga e a. You feel down. Amen. You feel down if I'm watching what ail me know if I vai. Amen. Patalo fatia tuma, praise the Lord, my life sa ili. Ao le fa ma si me si o so atsa. Amen. Praise the Lord. Vai lesi. La ye lesi. Le si o so tama to for me to sit down, praise the Lord. Vai to say upu ma si au be lo so. Amen. Thank you, Jesus. So, kasi manay ang matsalo feel. Di ba ba ay to the fat sound, you know, to the whole the youth. Praise the Lord, if I tell you, I thought I wish you to ano ina iya feel now. Tato now. Ina iya feel now, little to the whole. Praise the Lord. Ina iya feel now, ma we tell sini ile upo tsua. Amen. Wale fabele ko to o tell me to samona la. Amatsua ile to ese lava. Praise the Lord. Wa ale mo fo itacho, praise the Lord, se locho fi now, be now for praise the Lord. Ele mo man ria. Ele ma fo tacho au sia le praise the Lord. Be tacho si sababali. I man ria netso. Be ale now ye tacho locho. Be ale fi now ye tacho locho. Ina ia au sia. Amen. Wa tacho le now ye. Ele ma fai ona tacho au sia. Praise the Lord. Ele ma fai ona tacho sababali. Ele man ria o le tso fa sali le ma. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Wale fi now for in my now for you tacho fa now man out to the Amen. Ele ma fai ona la tso tso ave ina ya. Ele ma fai ona la tso pi na be na fi. Ele ma fai ona mo le fi. Be a fai ele na. Be a fai ele fi now. Praise the Lord. Kasi fa man ni na lo so le por kalang le kaya sa pa now fai America sa mo. Praise the Lord. Because our youth is the future for tomorrow. Amen. Our youth is the future for tomorrow. Osacho, praise the Lord. Osacho outsalavu. Osacho talavu. Osacho fine now. Oli lumana ilea. Watayao. Amen. Osacho yo mania. Le ocho fai mo fie teni ne. Tele ne fitu ai matacho mo tacho fine now. Tele ne fitu ai man outsalavu. Praise the Lord. We'll target. Amen. We'll target. Isa tani. Ore liya lang we'll target. Get out to the vote. Amen. We'll target to the now. Praise the Lord. We'll truly matai. Amen. We'll truly matai. Praise the Lord. We'll truly matai sa tani. Amen. Sa labo. Mauta to find out. I say, ona to sina mo fio la to roto. To sina mo fio la to mata never ayay. To sina mo fio la to talinga I never along life. Amen. Then I will take it a little until the vote. Amen. It's a little favor. I had to le mafutanga. Praise the Lord. I oi America sound more. But I had to. It's a city to limo. For the youth. Fatalo Fatu J.J.B. Brown. Praise the Lord. God bless. Thank you, Jesus. So we got to keep in mind that Satan is targeting the youth. Praise the Lord. Olo matai. Matai lava Satan yo tato fana mo talavo. Amen. Ono o meva ai mata fai no fie yana to sina. O me fa alungo ela to talina. Amen. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. O lava, amen.
O lava I mo leo me ta'alo. Amen. O lava I me ta'alo. O lava I me ta'alo al whanau. Ni o I foi. Ona ole mana onga lava ole li ilarani. Ole me ta'alo I fifi e tanga titi. So, a whaongani me ta'alo e tō sinai mata al whanau. Tō sinai lo tuma mana o ye. You know, toys. Ole whanau e sile fifi e me me ta'alo. They're attracted. They're easily attracted to toys. So once they see a toy, a new toy, se toy, se meta alo fole va ai ku fa ko singa mai la di ela lang tangi si wo fa na mana o me meta alo ma le meta alo. Amen. Fai lo ma le awa e ulu ai le di ela lang I tono tato ainga. Ulu ai te tono tato, praise the Lord. Tono tato fale. So tono tato ainga. Ui mai tato whanau. Ui mai mana o whanau. Mai pia mere o turkey rei whanau. Ona tō singa ngō whio o me wa ai ai. Tō singa ngō whio la tō roto. I mea fu I whaalongo ai. Amen. Thank you, Jesus. Lea lai pe ye ui mai. E ui mai e tama. I e pele I o tato roto. Tato whanau. Talavo. Amen. Mira le dea ngā tato matahala. Praise the Lord. Matahala e tele o suinga lalani. Matahala e tele, ma tele mamu wai o mai lei. Ale li lalani Awang o tato tu ua sea panoa. Praise the Lord. Awala vane tato tu ua sea panoa. O wale e ui me o tato whanau. Ina e su e mai lava sea panoa. Once e tu e sea panoa le titi. Praise the Lord. O le whaau whinga mai lava la. Amen. A whaina I o tumo tato aina. Thank you, Jesus. Praise the Lord. We ele tua. Praise the Lord. Le vai yaso mawai atu. Sa tato whailunga ina. Yaso. Sa whapinau na maliu e tato hi whaola. Ai maise le aso sa fui. Praise the Lord. Sa to e tū man malu ai. E tato hi whaola. Thank you, Jesus. Me sa te tupuri. Le vai yaso ni te Praise the Lord. E whamara tuina le e seta. E aso maliu. Le vai aso pa ia sa whapinau na whapurunga ina ai o tatori I whaola. O olo le aso sa, praise the Lord, e nga umatu ne. Whamanatu wina, le aso sa o le tuetu. Hallelujah. Thank you, Jesus. E ta ata toa nga ia tulo le tusi, whapinau na mawai, se whamarosi mo. Se whamanatu, mo ue nga o le nea fiafi. Thank you, Jesus. Hallelujah. O mawore tu se salamo se la suru ono a una foi upo se fulu lua ma se fulu tonu. Praise the Lord. Salamo se la suru ono a una foi upo se fulu lua ma se fulu tonu. Whafonga mea la awhai tawina. Se ase mea o te tau ia ia tu lea di. Ona o lona ngare lei nai umalaga ia te. O te amae le ipu le ora tanga. Ma ovala a watu I suafo leli. Praise the Lord. Te whawhonga tasi mai. Se ase mea o te tau ia tuai leli. Ona o lona ngare lei mai umalawa ia tea. O te awae le o le oratanga. Ma ovala a watu I le suafo leli. Praise the Lord. Whawhonga mai la awhito wina le. Le tusi whakirtania. Psalms 116 verse 12 and 13. Praise the Lord. What shall I return to the Lord for all his goodness? Amen. I will lift up the cup of salvation and call in the name of the Lord. Amen. Praise the Lord. Fatalo Fatusha Tamaya Few. Praise the Lord. Pastor Few. Let's see. Amen. Fatpia for a. Thank you, Jesus. Hallelujah. Fatpia for a. For the Toya Florence tonight. Fatalo Fatusha. Praise the Lord. Thank you, Jesus. So tato tusi fai tau na praise the Lord. Ole fai mai. Se ase mea o te tau ia tuai lea li Ono ronanga le lei mai umalawa ia tia. O te awai le ipu le oratanga. Praise the Lord. Ma ovala au watu le suafa le li.
Thank you, Jesus. Praise God. Praise God. Atatu mafofau. O se fesili fa atu manatu mayati tato. Ona le vai asu na tu na ini. Sa tato fa manatu wina ai. Le mea sa fa pena ona fa tino mo oema. Amen. O le ngaluenga sa fa pena ona fa tino. O le fa manatu wina le e seta. Praise the Lord. Le sa maliu wai le li fa mo oema. Ona mawala e o se, praise the Lord, o se manatsu, se mea tato te mafofau wai le nepo, amen, o le se mea tato te abatu, le se mea tato te whaie le li, praise the Lord, ona olo nanga le lei, amen, o se fesiri tato te manatsu wai, wa le fatu uma o na whailunga le, praise the Lord, na wha manatuina le e seta, o se mea sa o oina i tātou praise the Lord, sa whapena o na pasina le whiau mata mai lava i le teimi la lele ai le itoe whiu Yesu i le itoe whiu Yesu nga langi, praise the Lord, ina wo toe tu, amene, o le hare whitanai ngā, le hare upu le atua sa whai atu i na au so, amene, sa ia whai atu iai, oea, amene, se tato e whai tau me le tu se mātai, praise the Lord, mātai o lua walu o whai upu sifuru mana walu. Ona maliu ane ai leo Yesu o whetala yatu yate i lātou, ua tu uina mai e te au le pule o malawa i le langi, ma le lalalangi. O le nei, i o outou o atu e whai nuu o malawa maso, ma papatiso atu yate i lātou, i le suafo i tama, ma le ateli, ma le anganga pa ia. Amen, praise the Lord. So I le feel Yesu le langi, amen. Wo uma ona whaile upo a Yesu i le au so e oia, o e tālai. O e tālai mea sa whapena o na tō mori mawina. Amene. O e tālai mea sa whapena o tō mori mawina. Sa tō mori mawina i a wawenga e tele. Praise the Lord. Whaamalolo ino mai. Amene. Tō e whaatu lai le ena uti. Amene. E nana whaapea tūre Yesu. O e tālai. Praise the Lord. So, le rasa whapena ona taape. Sa taape lava le au so. Sa haru le tala i lea mea. Haru le tala i lea mea. So, backlight tato le tato tala. O le ase mea tato te avatu i lea tu. Le ase mea tato te, what shall we render unto the Lord? Amen. Le ase mea tato te avatu i lea li. E leo se tutongi. Amene, wai le mawhaina tato tongia. Le ngaluenga sa whapena ona whaatino e lea tu. Mo e ma. E le mawhaina tato tongia. Le toto sa whapena ona ngalingi mai. Praise God. We can't pay the Lord. We can't pay the Lord with money. Kay pise me for nga le ke laku whai se mea se tangata. Like, when someone does something for you, amene, and then nga kule oi pay the tupi. Amen. Peki kango fo inga le sende se tupe, praise the Lord. Ile vabe fo il fate kono lo sila o yengi. Ele mawhailanga whaimea na. Amen. But it's a way of being thankful. Amen. It's a way of being thankful. O se mea tato ai mafofopula se mea watu. O se mea whaahali ele lotu whaafetai. O lea se mea mawhai ona tā whaia. Amene. Ina ia whaahali e no tā ua lotu whaafetai lea tua. Ona o linga luenga sa whapena ona whaatino mo oe mahau i rungo sa taru. Praise God. Ea tata mai, praise the Lord. Thank you, Jesus. Ea tata mai, thank you, Lord. Hallelujah. O se mea tatu mawhaina tatu a watu e whaafetai e lea tua. Iana whaamanuianga, whaafetai lea tua na tausinga, whaafetai lea tua whaamaoni. Amen. E whaamaoni i ana fola. O loo a tata mai ai, e le mawhai e seisi o na tutongi mea nei. E le mawhai e oe, e le mawhai au. E le mawhai e tatu whaiwhi au. Praise the Lord. E le mawhai e whaiwhi au o na tutongi. Aia. E mawhai o na, praise the Lord, o na tātou whawhetai e le li i Thank you, Jesus. Le matau i le atua. O le whai e leo lona whina ngalu. Sa vali a ngai i lana upu. Walking according to his word. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Amen.
Wana le se anone lo fa le tua. Amen. Apene na ne o ya tato. If it wasn't for the love of God, where would we be? Apene fe me ka kuki. Ah, o me fa tupo manatsu me ma fo yai. Praise the Lord. Ele tupo fo se me. Amen. Ele tupo fo se me e fa ye tua mo o ma. When things happen, ele ke tupo. Things always happen for a reason. E ai lawan na fo anga wala tupo ni me lo langa mo lo langa. I lau sapadinga, malau sapadinga. Praise the Lord. But to le lofa tu no le tua. Asa tu mafo forward. O le lofa tu no le tua, na fafangua ta ua ne ta iau. Praise the Lord. O le lofa tu no le tua, na ta ita ina me ta tu le ne teng. Amen. O le lofa tu no le tua. O mo fai ta tu na mafuta futa ni mo pina sa kailani. Praise the Lord. Te lo te mi ngalo ya te ta tu na fafitai le tua. Te lo te i Nena ai te tupu i le nganga. Amene. E le na fofongo fo na whapea. O tupu. Amene. It just happened by accident. Ai. Every little thing that happens in our lives, amen. O lai ngai le tua. O lai nga lue le tua na yoi na ia praise the Lord. Me le tupu e tato o langa. Amene. Pela titi pe tele me te tupu. Amene. O lai nga yoi na ia tua. Au ta ua, I ngalo ia tātou, wana whakatai le tua. I mea la iti o whapina o tā mō, praise the Lord. Mea la iti tātou te mōa, mea la iti, whavinga la iti e whai le tupu tua tātou hainga. O le ngalo ia tātou, na fōi whakatai le tua. O le lai sau ma le whai upu muri mana ia lea, praise the Lord. Le sau le whai upu muri, le whai upu le soso o mai, praise the Lord. Patalo patu pastor whakaile pureta mai hainga, sai lava mafuta mai fa mamile tua. O te avae le ipo le oratanga, ma o wala au atu le suafa o le li. Amen. O te avae le ipo o le oratanga. Thank you, Jesus. O se tau tinonga. O le tau tinonga, o le whapitai lea I lea tua. O le lavia ina oe ma. Amen. O te avae le ipo le oratanga. Rono wingo. Praise the Lord. O le talia ina. O le talia ina. Ma whaalau I te le ina. O le alofa tu noa le atua. Mo oe ma. Praise the Lord. O le talia ina leo wha o le tanga ke riso. FMI, I will lift up the cup of salvation and call in the name of the Lord. That's what we can do. Amen. Accept the salvation of Christ. O le talia, accept the cup of salvation. Talia le whaotanga. Talia le ipo le tua. Amen. Wai le mawhai o na tātou sa pamani, a ngai I le upo le tua, le a tātou le talia ina. Amen. I tātou sa pamani a ngai le upo le tua. Ai mua lava talia. Amen. Talia le whaotanga. Praise the Lord. Whaotanga. Olo whapena o tātia mai tonu le upo le tua. Le upo lo whapena o na whainga suru o tātou mai. Mani mala malama o tātou wala. Amen. E tātou talia mani loto whapitai. Le upo le tanga. We shall accept the salvation. Praise the Lord. The cup of salvation with the heart full of thanksgiving. Amen. Talia mani loto whapitai. Talia mani loto talitonu. Amen. Wai mo whaiona talia, amen. E mo whaiona talia, amen. Ai le talitonu. Amen. E mo whaiona talia, ai le talitonu. Ai whai talia, ma talitonu. E mo whaiona talia, praise the Lord. Accept and believe. Te mine, o le tōrilo se matua, te reke te ina inga tonu o e kalesia. Te le loto ke te ina I au. Praise the Lord. Te le talitonu, whamai le se kalesia, I le talitonu se kalesia.
Or Tilele fi ay nai. Thank you, Jesus. For Tilele fi ay nai. Praise the Lord. Pamili si sa nato. Pamili si sa nato. Ilunga lava. Lima lama tangata lava iya. What's up, say, let's see, praise the Lord. Say, fit na ingay kay na malu. Amen. But we need to accept the cup of salvation. Praise the Lord. Anak niya tato, umitabiya, leipo, ululatama. Talia, ifay mo fa manatsu ya tato. Talia, mafay fa manatsu ya tato. Lima po ang nakapinao na maling niya yung tato. E siya na maling niya yung tato. E siya na maling niya yung tato. Na maling niya yung tato, o nakukuya pa. Praise the Lord. Na maling niya yung tato. Ina iya fay di fa di lingna. Amen. Desa tato pa manatsurin na ila sunod na ini. Leisita. Praise the Lord. Leo tato yung po ili fa manatsurin na fa manatsurin. O le tato ito manatsuay. Manatsuay rin na buwin na lesa ka pinang fa atin. Amen. Ili maku ang natsupoy fa praise the Lord. Ili maku ang fa pinang na may Yesu Kristo fa feel what mo sa children lang ano mo amen sa feel what Yesu Kristo fa sino nga bingo fa sino ba bingo ina iya fa sa bitun unite sa ina iya fa sa bitun unite sa praise the Lord. While he was trying to explain and preaching praise the Lord and spreading the gospel, he did miracles. Ina iya Patsy to unite sa masa. Ay tinalagan sila sa masa sa ayo na sumasa. Amen. Sa ayo na sumasa. But it was hard for them to accept. Sa pinagsa o sa na yung suluso. Amen. Yan rin nga Jesus sa kapinakapal. Amen. Thank you, Jesus. Tinala sa ayo. They were there. Amen. They were there. Inaya sa ay sumasa. But what in furniture because if I sa o nagsabihan yung suluso yung win mo lalo by una feel sa mga ko ila so yung sa ulit. They wanted to rule. Amen. Sa kaya for ila so mo. Pagsangat sa amen. Then nasa siya Yesu ako Yesu. Amen. Ano umisa yung fail. Pinatao sa diya na so. But so I thought ayaw na so much. Amen. Thank you, Jesus. We actually see it through, praise the Lord. That's such a ayaw to, miracles that happen. But I thought they thought, sa mga willing, sa pinili na fitsalit na kapinasa mo may Thank you, Jesus. Sa yun sa ay, edited chum. Finatsahan sa liyo yung sulutso. Amen. Mansulat sa sa halway, musim mo musim. Amen. Yesa ka pinanawe, ang mahirap sulafon. Praise the Lord. Lalo na faith ng Israel, walang nga mo si pasfu, praise the Lord. Maafut sa may mamalit so. Alamin subo. Alamin subo le fanang Israel. Wala si fa-utsa. Wala si fa-utsa. Ufuli litsuwa. Amen. If may fa-pinaw na ifo subo. Amen. Siva, ifo. Praise the Lord. Mangalo yala so. Ilitelo tengi. Praise the Lord. Mategi umuna sana vya inay na so letsuwa. Ewo bagay na fuli na so letsuwa. Wala si fa-utsa. Amen. Lese fa-utsa letsuwa. Malo atso rin na suffer letsuwa. But they were there. They actually saw, praise the Lord, when the sea was parted, it came in a way, praise the Lord.
Ay isili fabio ng Halloween na bengaletso na lefoletso. For may fo may muse ya ole fai si fa ma praise the Lord. Mai fo ifo chupo ya. May asa mo siya panepe. Thank you Jesus. Ungalo le alofa. Ungalo temi umane sa fa pe na na mana tsue la tsue le tsu. He always made a way. Amen. Sa fai na vele tsue le alo. Praise the Lord. Just like you and me. Eya uema. Fai na vele tsue le awala. Amen. Build up besya beating ups. Thank you, Jesus. Like you and I, fai na vele tsue. Nease me ta to te avatu. Praise the Lord. Nease me ta to te avatu ele tsue. Ele se tutomi. Amen. Ele o se tutomi. Amen. But what shall we return? Amen. Accept the cup of salvation. Praise the Lord. Accept the cup of salvation. Salia le polo ratana. Amen. Why do you fight? Wala kere okupe. Wala kere okupe. Praise the Lord. Yana yo. Ele kere yo okupe. Wala tselo tatu tupe. Ele mafai ona tatu tutomia. Itotso na magini. Ay bawal niya mafai tatu fire. Ole sabia. Amen. Talia na nafaamasanga. Talia le polo ratanga. If I may, le tusisama. Praise the Lord. Accept. Talia matalitson. Amen. O sabihin sa tuma na tsubaya. What if ko mga mafailungay na le famanatsuin na le eseta. Ilo sa tsuma le yasune. At sa tsuma fo faula iya. Ole hasim ya sa tsufaya. Amen. Ya aliwo if a city lava to a tali lava to see there. Amen. If a city lava to a tali lava. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Say me to tell you to why Ona nga le me malava. Praise the Lord. If a man. Ote ava tuile. Praise the Lord. Ote ava ile poro tama. So that's what you can do. That's what I can do too. Amen. That's what we can do. Praise the Lord. That's what we can return to the Lord, is to accept the cup of salvation for all his goodness. Amen. Amen. Praise the Lord. Oh, yeah. It's just as if I'm a natural. Amen. Mafo for why. Ose te siri no bo umana tatu fa mana tulina le eseta. Ose me tatu te siri praise the Lord. Blasi me mafayon tatu fire. Blasi me mafayon tatu abatu. It's how we lo fa mana na leo le tua. Why de mafayon tatu. Amen. The only thing that you and I can do is to accept the cup of salvation. Fapina ona tawi tua ia lofa na leo le tua. That's it. Amen. Thank you, Jesus. Yeah, the inner tour of China will aim and my foot tonight. You're touching my touch of soul in now. Il n'est pas, praise the Lord. I also only for what's happening now to for it. Amen. It's all family poor. Family real tour. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Arafapina on thank you, Jesus. Oh, for a minute, so it's a talo. Praise the Lord. Be all of my two of a time, my two faithful of us so hang out with me at the time of my two. Ono mo fo fo ngati su na mai ma tu lo fa na fa pe na ona fe fa so ha I mo pensa fa ilani lo ma tu ma ye lo ngani le lo ma tu ma ye fa pe na ona ye ina pe ma ye fo isi lo tu se ngana ili ne ye fi ha ta pe na fo I it's a otso mo tu fa ma tu ye lo ngani le lo ma tu fa ma ye mo mai o ma tu ai na lo ma tu pe na se fa ilani fa ma ye mai lo fi ne lo ma tu ye ona o Yesu. Amen. Amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Thank you for tuning in with me. God bless.